Iti panagtultuloy dagiti damdamag ditoy press corps. Natay ti may sa lalaki kalpasan ng napaltugan daytoy sa Jay San Vicente, Ilocos Sur. Igemen ti PNP ti suspect. Hindi mo ti pakabuklan dito damag manibod kini press corps Ryan Pardo. Basura iti makikita dagiti kapulisan iti ila San Vicente iti pakigapuan iti saan nga nagkinawatan dagiti agkaruba nga nagresultaan iti pinagpinaltog dagiti agsinumbangin nga partido anakay kapuan iti panakatay iti Mesa Akadakwada iti biktima ket managan iti Mario Reprima Rusuman ini mapuluket 2 tawen na naasawaan nga agnay iti barangay Bayubay Sur iti metlang nasao nga ili iti suspect met ket nabigbig iti nagan a Nestor Katakutan Ipichay upat a puluket 4 tawen na maysa a driver ken karuba mismo iti biktima sigun iti baskag investigasyon dagiti panakabagi iti linteg iti napalabas nga aldaw Nobyembre 25 agarop alas 6 aking ganat alas 7 iti bigat na panakisarita iti biktima papan iti basura alakay kabil iti igid ti alad da ngem dita saan nga ingkaskaso ti asawa iti suspect amanagan iti Marilu. Wen nababayan iti panag ngalalok mi iti biktima ken ti asawa na nga dayta nga palto ket regbeng na may surrender tapno kasta ket total ket namanunat nga iso na nga mismo iti DJ masuspetya ti iso na nga mismo iti pimanto ken kuana ken di biktima. So na alok mi met nga isurrender na ri caliber 22 na nga iso iti nausar nga panagpantog na iti biktima. Lisensyado sir. When sigon iti kuna ri masuspetya ket na isa nga lisensyado a pantog. Basta iti investigasyon, agarop alas 9:15 iti rabii, na pa nagprovokar iti biktima sa ngwanan iti pagtaingan ti suspect ani kakatyan, at itanga maipagarop nga nagsarita iti nagkakadakis nga sao, sakbay asimbrek iti mismo alakunda, ket ita mapapati nga nagputok-putok iti paltog, a kalibre 9mm, basarmet lang iti kapsula ana rekobre, dagiti kaming iti kapulisan. Sumalot nga kaskastami iti sumbagar nga partido, sarsarita mida, tapos kastagat awan dagiti revenge nga mapon ko na so alayon tayo gusto nga proseso antay nga iti imatay iti linteg iti kantay iti nanay nga napintas nga panakaproses na iti kaso tapno awan metlayang iti suwarsarno nga mapasaming iti tunggal pampamilya so babaen iti panagkandak mi iti investigasyon ket ipostro ti kaso tan bigas tagat may kanmatayang tinananay nga hustisya na iti biktima. Nagsagrap iti manin innem atiro iti paltog a kalibre 22 ni Reprima iti naduma-duma apaset iti bagina na itaray nga insigida iti biktima iti balay pagagasan ngem nauyos met lang iti biag na iti katengan iti panakatanem na. Iti panagkandak mit investigasyon self-defense iti panagkita na iti bagina ta gamin iti panag-investigar ni ket ano nga self-defense kanya amin no da kami timang determine dayay kasi iti damo na ngamin data kuagat adda ti altercation nga naramid ket ni digay may biktima na pan nagsaw-saw jay saw ti balayda ket kasla karkaritan na paisuna kem nagawid met dito yung biktiman. Iso iti paragawid na sinarono met dito yung masuspetya at inala na yung paltog na sana pinalto-paltogan na yung biktima. Iti namin inem nga daras. Saan paglibakan ni kakatyan, iti may papabason kenkwana, ditangan akunana, nga insalakan na lang iti bagina, gapuan ti imuna nga panang paltog na kenkwana ni Reprima. Kaya ito yung manang ko, may narining. Idi rumwara di balayen, ni Mario Reprima, awan di jay arawangan di gate pin, di main gate mi di jay. Napan di balaydan. Tapos, agngiw-ngiwa nga kunana, bong rumwar ka, na malalaki ka kunana kanya. Eksakto nga dana di jay yan ti kastuyen di jay terrace mi. Pagamula tabang di ko na kasla nadlaw ko pa nga ti sanengseng na dati yan ti tel ko. Tata nagsubli na di balay pangkuin nala di paltok ko.
Idi agsubli na kasta nagkarada pa diyan ti kuatan ja mapinpoint no sino ti nga talaga ti ayan na nga nang paltog kanya. Iso nga kinaradap ko di diyan ti pader nga nagbaitan mi. Pader lang ti nagbaitan mi. Idi pagamuan ti iyangat ko dayto ulo. Bang kuna namanen idi makita di diyan agispark nga ri siyempre dumarang ri paltog. No kwa. Idi nakita ko nga di diyan ti pinagkapuan na di diyan nga putoken. Iso ti pinag change permin. Bang bang bang. Aging gana ti hanga na ibus da di indam nga balak. Ken siguro mga 7 kanya na nga balak. Aging gani tao gundaway at dapay lang iti ikot ti Philippine National Police ti ili a San Vicente ni katakutan. Ken ditan ala kasagaran iti kaso kontra Kenkwana. Dakkel ti babawi sir ta glalo madadael ti anayes ti trabaho. Digiti anak ko nga dapat gagayda latta ko maidal daw ida. Kastatan awanen ang kumagaydan ida. Dakkel ti babawi ngem isumaten sir ti nangyarin nga pinang depensa ti bagig. Isu nga kasjay ti napasama ken sir. Nagtong iti presko iti pagtaingan ti biktima tapno mapan makasarsarita iti may kadwa nga asawa ni Reprima ngem dita nga nagketked nga sumarita iti sangwanan ti kamera gapuanan saan nga nasiyat iti kondisyon iti bagina iti data nga kanito ngem dita nga nakunana nga mangtedto iti nananay nga impormasyon nga manipod Kenkwana iti may kadwa agundaway a panagsubli iti presko. Ryan Pardo, Core TV News. Natakaw ti maysa nga motorsiklo iti sango ti provincial capital ti Ilocos Sur. Kabayatan nga gin-ensayo ti makinkukwa iti daytoy iti Plaza Salcedo. Hindi man naman ti report ti panagsubli ni Press Corps Lerly Bunag. Napukaw iti motorsiklo ni Manong Dominic Sotelo agnaed iti barangay Kabalangan Bantay Ilocos Sur. Kabayatan nga again ensayo daytoy iti Plaza Salcedo, Vigan City. Basar iti eksplanasyon ti biktima karag iti otoridad, sinaruno dagiti agtatakaw isuna. Apaman nga naipark na iti motorsiklo na. Gapwenta agarup 30 minutos laeng nga napan nag-exercise daytoy. Bali at dati nakakita nga lakay ng ti pagarup mo ti lakay bagi da ka na nag-going north da isuda. Kaya yung ti mo di jay akin bagi di in park nan sinaruno da di jay. Ta nag-ikot mo tlaan suda. Alas 5:48 iti oras iti mapapati nga matakaw iti motorsiklo. Madama pay laeng iti nainget nga investigasyon dagiti kapulisan mainaig karaytoy. Daytoyan iti may kapat nga panagtakawan iti motorsiklo when no carnapping incident dito siyudad Avigan iti dayto last semester iti tawen. Bali nakapark dati jayan ti western part ti Plaza Salcedo jayan ti asideg ni revolto ni LP Jokerino. Sir, tinggal na tawang pa lang iti pagtulungan na Bali, tingga na tatakit, awang pa lang iti pakabigdigan di iti nagtakaw. Kahit na plus alarm tayo ti police stations dahito yan. Barbarang di iti pinagkandak da iti checkpoint kay masitadan to dahito itat mo ma-recover tayo. Lerly Bunag, Core TV News. Balay gidi pa nakarambak ti Cristo Ari itangatawen sa Jay Tagudin, Ilocos Sur. Numan ba'y nagproblemaan iti trapiko, kastameten dagiti manipdot. At ini Press Corps, James Castle. 83 tawenen ni Tata Prospero Benevista nga may sapay lang isuna ka dagiti Rinibo ang nakipagrambak iti Cristo Ari 2012 sa San Agustin Parish iti Ili at Agudin. Kinunati lakay, nga wagas na ito iti panangipasimudaag, itirik na nga ti Diyoslat ta iti Ari, banag nginyunay-unay ti simbaan. Rumbeng laeng rambakan tayo ti kinaari na po Jesus. Takadagituing daw, malilipatan tayo ta sa balin ti Ari tayo, adun ti tattao nga sa balin ti Ari da. Ari da iti sanikwa, Ari da ti posisyon, Ari da ti nailubungan na bambanag. So dayjay, so nga masapol nga kanayon lata ko kanayon nga maramrambakan dito ita may palpalagip lata kang kanayon nga ni Apo Jesus la kumati Ari ti sangalubungan. Iti ba iti dupodo patattao, nakipaset pa iti Mayor ti Ili, ani Mayor Roque Verso sa Junior, no sa dinno bigbigan na iti Diyos, kas Ari ti personal abiyag na. Well, talaga nga bigbigbiga kisona. Nanipod pa ikaubing ko, awan sa bali nga sentro tinak pinagbiag no ang ati Cristo Ari ti dati posok. Kaya unti-unti, dakkel, pumipigsa, iti tibay, kan bilig iti
serbik kanya na, pinagrayom ko kanya na. Ken panagtultuloy ngayon na pinagrayom kanya na. Segun iti Mayor ken Hepe ti Kapulisan, ani Police Senior Inspector Napoleon Gaway, upat a konferensya iti naangay, sakbay ti panagramba. Ngamuray no kasta, saan latamet analapedan, iti panakaiyuswat iti panipdo. Punturay ta, sir, kinagpaiso na dati may isang insidente atay na alaan ti kwintas. Ng babae mo lang ti panagrespondi dagiti barangay Tanos tayo, dagiti kapulisan, naksyonan kat natiliri di respondent. Nagbalin pa problema iti nairot at trapiko ken parking area. Numan pa'y aktibo asimoporta dagiti barangay Tanos. James Castle, Core TV News. Iti beneg ti ayayam. Nangabak manen ti New York Knicks iti mismo abalwarteda kontra Detroit Pistons. Ni Carmelo Anthony tinagmanso. Pinarmekmet ti Boston Celtics ti Orlando Magic 116-110. Ti veterano ani Kevin Garnett tinangidaulo ti Boston Celtics. Pare ti sa baling nga resulta ti ayayam iti NBA, talagyapan tayo ti scoreboard. Gagayem kan kakabsat, dahil ti pakabuklan dagiti damag anasagap dagiti nalibtag, akameng ti Core TV News Team iti daytong aldaw. Aldaw iti Lunes. Nada suwestyon wenno reaksyon nyo. Bisitahin lang ti website ti Core TV, www.stingcenter.com. Mabalinda kami met kay like iti Facebook, www.facebook.com/CoreTV10. Wenno follow us on Twitter, www.twitter.com/CoreTV10. The press corps kat mabuya dito yung Core TV can simulcast over 99.7 Core FM. Isentro mo! Tandaanan, 29 days laingin, Paskuan. Tuy pagayam yun ang ipadamag. Eddie Calizo,